Rohingya dec mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añárar Rohingya Right Team otiriya, tóile aijja de asé 14 tarikor mazé eriya, tóile Arakan State or Mongdu Busidongor de asé current situation loiyóre, soledde hálot ókkol Mongdu mazé, Omlar ekua bade de asé Sueza hodde ziyán niki Suda farar Mok fara asé de zaga ókkol inor mazé zin niki gór ókkol ondiyóre zalai der en hodde inore. Tóile Mogor media ókkole propaganda sarar Rohingya hode RSO hodde military miliyóre hode Mogor gór fura der en hor. Tóile añára recently dekídde héçe Musolmanor góror bou fura dedde dekí. Tóile oinno oinno endilla zaga ókkolor mazé yó. Mondur de asé ziyán niki Tombain. Doinottu de asé Fatansa baade de asé endilla zaga ókkolor mazé yó beci maramari ókkol óiye, Mog bagi ókkole de asé military re duñraiye, Bangladecor mazé military ókkol goto hailla yó tokriban cót hañsé hañsé military foóñse gái, yián de asé news or zoriya zana giyé. Tóile ehón thaim ibár mazé onora all Bormar de asé ziba ei fura Bormar mazé soledde Bedouin side ziba asé, zibare ei de asé civil war buli hoó. Ibare tuáñra to analysis gorí fara foribo. Tóile ere bútore Bormar mazé diyan state ore tuáñrattu de asé beci clearly buzi fara foribo. Ere bútore ekkán óilde Yekhain state, ekkán óilde Kachin Pyine de Yekhain Pyine. Tóile ere bútore Yekhain Pyine hoódde ítara Rakhain ókkolor yedika, redika, lensen ziba asé, tarar ibare, tóile tara Bormar all public e saádde ki federal union democracy goríbolla, federal union banaibólla, ze state or e power táki fare fon, ze koume e power fa fon, ze koume e hók fa fon, Bormar PDF odde NUG ze tara civil war gorer, itarar ziba niki itarar kanun, itarar rule, iba óilde endilla. Tóile ehón ere bútore koumi forok goríyodde, zat forok goríyore, Bormar mazé Yekhain Pyine hoódde ziyán niki Mogor Pyine buli hoiyóre, ziyánore Bormar military ókkole separate gorí dil, he Yekhain Pyine hoódde yíanot Mogor itarar redika lensen ziba tara gorí zar, tara ibar mazé Yekhain nenge treatment goríbolla buli hoi tara gorédde. Étalla ítara uottú zodi fúnar mazé yó, zodi añára beggúne negotiation goríyore, collaboration óiyore, de asé añára ham gorí zair, kintu en hoilé yó, lekin last foijjonto añára ziba analysis gorí fari ibar mazé Mogor, Moge de asé ibare Buddhism, Rakhain nenge treatment goríbolla buli, tara de asé full, tara toiyarir sáte zadde. Tarar ULA do, tarar de asé AA, ítara zodi uottú oinno oinno zator do koum loi miliyóre táke de óile yó, hotár level ot zodi tara zodi partnership develop goijjé de óile yó, lekin ground level ziba moidani harakot gorer, ibar mazé totally de asé koum forok, zat forok, dormo forok gorí, Buddhism, Yekhain nenge treatment goríbo de, endilla tara dahá zadde étolla buli, hítarattú already ehón Arkanor zobinot tara de asé ULA de asé under e, ULA hoódde iba United League of Arakan iba de asé tarar political wing. Tóile nenge wing area. Tóile ítara ere bútore tara de asé yebo hoódde fulic ókkol tara banaiyé en hoór. Tara de asé jiyal hána ókkol banaiyé, sáda dóiya gór ókkol banaiyé. Tarattú héndilla dhaktor ókkol banaiyé. Tara hár kisimor toiyari de asé. Tara hítara ziba niki Bormar mazé Thumereneng asé, Mogor AA r, híte youth de tolla, young generation de tolla, hítar spirit hamor de asé, muúmikká saáre dekíyore Mog ókkol bekkúne sáth diyé, tóile ar íte ziín niki Bormar mazé Mog ókkolore training goijjé, training diyé, tóile ítarare de asé tablet uba hábai diyé de, zibár zoriya fissá zooni no. Muúmikká zaibo de Mog hoódde ibá, morilé mori iman hoór. Añára hoódde, 50-70 lak así Mog, ere bútore zodi añárattú 1 lak, 2 lak zodi Mog mora foilleyó, hoódde añárar anewala generation ókkol, hoódde azad dec loiyóre tákibo, en hoiyóre tará de asé zadde tolla. Tóile ítara Mogor de asé dilor mazé, demakor mazé ibá gola di felaiyé Thumerenenge. Hoódde lakánik añára morileyó, lekin añárar anewala generation to bála tákibo, en hoiyóre, tarár de asé demakor mazé ibá gola di felaiyé. Te tolla ítara muúmikká bazar, tará morileyó, tará morer, kintu honó focus no gorer, beci morer. No morer de no, military ókkole taráre marer, beci marer, morer. Fottí zagat taráre dórer ó, kintu ítara fissá no zar, ítara muúmikká zadde. Yar bade yó ítara kiyólla, ítarare uán gola diyé. Tarár bútore demakor mazé Thumerenenge 1 lak morileyó, kintu añárar 70 lak cánti faibo Mog, añárar ekkán separate dec óibo, añárar ekkán independence dec óibo, añárar hók ola ekkán dec óibo, en hoiyóre kintu innocent nenge ókkolor tará lobby zibá ibá tará strong gorer. Kiyólla dec ekkán bonile talking goríbolla, dec ókkolor de asé accept goríbolla, support goríbolla dec ókkol zorurot. Hér bútore tará innocent nangor bútore zodi tará strong mozbuti tinnán decore zodi tará far hoile, hér bútore ek nombor Bangladec. Foila cúru talking goríbo Mogore. Dui nomboror mazé India Mogore talking goríbo. Tin nomboror mazé China Mogore talking goríbo. Tóile Moge zodi ekkán nenge talking goijjé hoile mottor, ítara de asé foila cúrur mazé first person hísabe Bangladece talking gorí dibo. Kiyólla hér bútore Rohingya hodin asé Bangladecot, inore loi zo. Rohingya kinore hode, zodi lodde hoile mottor, tore hode añár dec mani iman hoibo Bangladece. Tóile Rohingya kin dibo, tóile Bangali hísabe second class rakíbo Mogor. Tóile ere tarare zendilla gorí raká forok, Bangladece talking gorí dibo. Yián Bangladece sairi de yián. Tóile kiyólla Mog muúmikká zar, ítara Bangladeceo zane, beggúne zane, Indiayo zane, Chinayo zane. Bangladecor Prime Minister even Sheikh Hasina de asé, Chinat giyé de eriyó Mogor loiyóre hotá hoibolla buli time diyé. Mogore de asé, Chinar Foreign Minister Wang Yi re de asé hoiyé de ki, Mogore loiyóre Rohingyar mamala uore hotá hoibolla buli de asé. Endilla de asé, hotá ókkol solaiyé. Tóile ítara hár kiyé saádde ki Rohingya ginore golai don. Tóile Rohingya ine héçe ki full citizen, full fledged citizen faibo, naki ar ki faibo, naki gulami táa foribo, yiánore honikka no báber. UN buli hoó, dagor dec ókkol buli hoó. Tóile etolla ehón Rohingyattu zettór mazé Moge zodi Mogor dec banaiyé de óileyo, kintu añárar Miyu Kreng hoó de yián, Miyu region hoó de yián, Miyu state hoó de yián, Miyu region hoó de ziyán asé, ziyánore Maungdaw, Busidong, Rasidong, ziyánore Rohingya ókkole ageyó separate state hísabe accíl. Tóile ehóno Miyu region hoó de yián, bec Rohingya ókkol táke de zaga de yiánolla, añárattú Miyu region ore kakui goríbolla buli, kobzat rakíbolla buli, Rohingya ókkolottu strong. Mogottu zodi 1 lak military tákeyó, Rohingyattu homse hom 10,000 fuain zodi mozbut óiye de óile, Miyu region ore de asé, Rohingyar kobzat táki faribo, Rohingyar ator mazé rakí faribo, Rohingya ókkolor de asé atomic takot loiyóre, Miyu region ore de asé Rohingya ókkole de asé kobza rakí faribo. Tóile Maungdaw, Busidong, Rasidong hoó de Miyu Kreng, ziyánore Miyu region. Yiánor mazé bec Musolman táke de tolla. Tóile yiánor mazé Mogor bolbola, zodi dec bonileyó, Moge banaileyó, ói no faribo. Kiyólla yiánor mazé Rohingya ókkolor zaga yián. Yián Musolman bec majority zaga. Tóile ehón héçe bútore Rohingya ókkolor tákite Rohingya ókkolottu uggúa strong uggúa átiyaror party zorurot. Thaim íbattu. Tuñí átiyaror bol loiyóre ódede, de asé Mogore demand gorí faribá de. Mogottu zaga yiánore hásil gorí faribá de. Átiyaror bol laibo. Te tolla átiyar hoódde ibá, de asé revolution uggwá team, Rohingyattu beci mozbuti de asé, zorurot de yían ore añáttu hoito mone hoó. Tuáñra zeén goríba goró, kintu beggúnottu uggwá strong hátiyaror party, 10,000 óite 20,000 foijjonto fuain ókkol átiyar dóriyóre, Miu Kereng hoódde yíanor bolbola, yíanor mazé bolbola táa foribó. Zodi añára thaim ibár mazé Mogor fuañti miliyóre añára zodi Bormare sáçai faittám, hoódde añárare Moge yíanor zaga yíanor mazé añárare, añára táki farittám. Lekin yar bade yó zodi Rohingyar mosala to asé, asé. Rohingya ókkolor mamalare de asé, dec, Moge zodi dec banaileyó, tóile UN or de asé, tarar demand asé, NSCN IM ókkolor demand asé Rohingyar mamala. Tóile iín hodin mamala ókkol asé, iín aiyédde fore. Iín óilde tara zettoran dettoran hórat hísafe, tarar gulami hísafe, durot tarattú táa foribó de. Lekin héndilla no goríyore zodi Miu region yíanore zodi Miu Kereng hoódde Mondo Busidong Rasidong zaga yíanore zodi Rohingya ókkolor de asé power ot rakíto mone hoódde óile, Rohingyattu zodi yá zobin yían hásil gorí rakíto mone hoódde óile, 10 óite 20,000 Rohingyar military boni, Rohingyattu tíyaiyóre, Mogor loiyóre partnership develop gora foribó, dialogue gora forok, ar de asé tarar loiyóre, zendilla añárattu hotá ókkol hoó foré, iín hoiyóre, añárattu yíanore hásil gorí fara foribó, ze hono kimote ba any cost. Rohingya ókkol bafo, tuáñrar command source diyóre, tuáñrar demak diyóre, boi no táikko. Galor uore Arkanor azadi no loiyó, practically hamor uore. Zo, maa boinaindore baso, dec baso, Miu Kerengore baso, Miu regionore baso. Yían añáttu hoito mone hoór, beggúnore tuáñra.